Здравствуйте. По постановлению Государственного комитета обороны вы подлежите немедленному выселению. Ой, ой, ой. Аллах свидетель всему. Вы не люди. Джаш джырчы бла сёлеше. Эсимдеди кёчгюнчюлюк заманларым. Къум тёзюледе дигил-мигил мадарларым. Ачдан кёбюп адамланы джатханлары, эмчек болмай сабийлени къатханлары. Хоншум Кокай 2 джыллыкъ къызын сатып, аны орнуна машок мюрзеу къалын алып, къазахлыны арбазында джыгъылгъаны. Къазах юйде ол сабийни джылагъаны. Унутмайма, ауушдур деп балаланы, Серикбай деп хоншум манга къадалгъанын. Унутмайма миллетге ат аталгъанын, баш мадарсыз халкъны алай бир къалгъанын. Ким терс, ким тюз, заман айтды, багъа берди. Заулай дуния артыкълыкъны бетин кёрдю. Биз къайтдыкъ Къарачайгъа джара байлай. Джюрекледе залимликни ууу къайнай. Келсек эне, гюрджю миллет джерибизде, юйле кючлеп, фатар салып, элибизге тура элле. Кетер акъыл чырт да болмай, бизге хыны къарамата онгсунмай. Сёз бла айтыу джерибизни бошатмады. Къонакъ миллет бизни чырт да ушатмады. Къонакълыкъдан бюсюреулю кеталмады, хош келдинг деп инджилгеннге айталмады. Тюйюш болду, джюреклеге джангы ачыу, ёрелешиу, бедиш айтыу, фатар чачыу. Талай кюнню гъырмыр барды, эм сорушду. Къонакъ кетди, къонакъбай да къурулушду. Бу затланы барын чекген къарт Сымайыл джарыкъ джырла къалай этсин джыламайын? Ёмюр батды, джюрек къатды, эй, азамат! Энди ачылсын сиз джашлагъа нюр керамат.